Heimildir til sjókvíaeldis gætu fallið úr gildi hafi reglulegt strok úr kvíu mikil áhrif á villta laxinn samkvæmt drögum að nýrri stefnu lagareldi. Eftirlit verður aukið og eldisfyrirtæki þurfa að borga fyrir afnot af auðlindum. Eftir 14 hækkanir í röð verða stýrivextir nú óbreyttir sinn þvert á spár hagfræðinga. Seðlabankastjóri segir til einskis unnið að ætla að endurheimta kaupmáttarrýrnun síðustu missera með miklum launahækkunum. Hafrannsóknastofnun leggur til að engar loðnuveiðar verði leyfðar á yfirstandandi fiskveiðiári. Ljóst að efnahagslegar afleiðingar þess eru miklar, en síðasta vertið gaf af sér 40 milljarða króna. Ef eldur kviknar fjarri ganga endum í jarðgöngum á Tröllaskaga, getur slökkviliðið lítið gert. Búnaður kominn til ára sinna og mikið öryggismál að nýr slökkvibíll fáist í fjallabyggð. Foreldra og börn í Valdorfsskólanum í Sóltúni sýndu borgaralega óhlýðinni þegar þau máluðu gangbraut á götuna fyrir utan. Nemendur og foreldrar vilja borgaryfirvöld tryggi öryggi barna í umferðinni við skólan. Komið sæl. Matvælaráðuneytið ætlar að verja auknu fé í rannsóknir og eftirlit með eldi í sjó og á landi. Þetta kemur fram í drögum að stefnumótun í lagareldi sem kynnt var í morgun. Svandís Svavarsdóttir matvælaráðherra segir engin frávik í greininni án afleiðinga. Þetta er fyrsta heildstæða stefnan uppbyggingu og umgjörð lagareldis hér á landi og nær til ársins 2040. Efla á eftirlit og rannsóknir og leyfishafar greiða gjald fyrir afnot af auðlindum sem ræðst af afkomu og heimsmarkaðsverði. Ráðuneytið hefur aukið fjárveitingar til hafrannsókna og matvælastofnunar til að sinna eftirliti. Megin markmið að áhrif lagareldis á umhverfið verði innan ásættanlegra marka sem stjórnvöld skilgreina. Þeim verður framfyllt með innleiðingu kvata sem byggja á frammistöðu. Annars vegar semst með þá skattalega kvata og þá jákvæða kvata, þannig að menn fjárfæst í búnaði sem að gera það verkum að áhættan verði minni, en svo erum við með þá neikvæða kvata sem að fela þá í sér að strok atburður verði á ábyrgð fyrirtækja, afleiðingar fyrir fyrirtækið af slíkum strok atburði verði í því formi að stjórnvöld svifta það tiltekna fyrirtæki varanlegum heimildum til fiskeldis. Stefnan fjallar framtíðarsýn allra undirgreina lagareldis, sjókvíaeldi, landeldi, úthafseldi og þörungarækt. Tekjur af eldi hafa margfaldast síðustu ár. Í fyrra stóð fiskeldi undir 5% af heildar útflutningsverðmætum landsins. Árið 2013 nám það aðeins 5 milljörðum en 49 milljörðum í fyrra. Eitt helsta áhyggjuefni varðandi sjókvíaeldi tengist strokulöxum og blöndun þeirra við íslenska laxastofninn. Nýjasta dæmið eru eldisfiskar sem sluppu úr götóttri kví í Patreksfirði. Strokið sem við erum að sjá núna vekur okkur auðvitað til umhugsunar það og eins og fram hefur komið að áhættumatið hefur í raun og var ekki staðist eða forsendur þess þannig að það er tekið upp aftur. Sem mjög mikilvægt að gera vegna þess að þarna að birtast strok af annari stærðagráðu heldur en nokkrum gat dottið í huga að gæti átt sér stað. Svandi segir að nota þurfi næstu misseri til að mæta þessum áskorunum. Þá einnig lagt til að aðeins einn rekstraraðili verði með starfsemi í hverjum firði eða afmörkuðu hafsvæði til að auðvelda rannsókn á frávikum í rekstri og til að takmarka dreifingu sjúkdóma. Við ætlum að leyfa hinum frjálsa markaði að sjá þetta. Við gefum fyrirtækjunum til 2028 að semja sín á milli skiptingu á leyfum. Jón Kaldal, þú varst á þessum kynningarfundi í morgun. Já, hvað finnst ykkur í Íslenska náttúruverndarsjóðunum þessa stefnumótun sem þarna var kynnt? Já, við kunum kannski orða þannig að ef þessi umgjörð væri nú til staðar sem var kynnt þannig morgun, þá væri líklega ekkert sjókvöldi við Ísland. Eða allan að margfalt minna það núna. Og ég sé ekki hvernig sjókvöldis fyrirtækin ætla að halda sinni starf sem áfram í þessum opnu netapokum við þessa umgjörð. Þarna settar kvaður dýravelferð, lúsa, magn sem þessi fyrirtæki eru langt, langt frá í núverandi starfsemi og auðvitað líka með sleppifiskin. En ertu að segja þessi ekki nóg að gerst eða þið getið með engan einn uppfyllt þessa kröfur sem settar eru þarna fram? Sko, eftir óttöldum, eða ráð þeirra meinar það sem maður kynnti, þannig sem sagði í fundunum í dag, þá þessi frumstæða tækni, netabókaeldi, það sem allt streymir gegnum möskana, hún bara heyri sögunu til. Það okkar skilningu. Til dæmis við talaðum að fara hérna með
afföll, dauðan í kvíunum niður fyrir 10%. Mm. Þetta verður markmiðin Noregi núna í 15-20 ár. Mm. Aldrei meira heldur en í fyrra þegar það er blevet 20% dauði í kvíunum. Þannig að þessi tækni, hún er svo frumstæð, hún þrýfst ekki og mun alltaf skaða náttúruna. En það liggur beinast við að spyrja þig, hvernig myndir þú og þið hjá náttúruverndarsjóðunum vilja sjá lagareldi og þetta skipulag hér á landi? Já, við erum að fara með fjölda annar náttúrusamtaka að vekja athygli þegar á Austurvelli á laugardaginn að sjókvíaeldi þessari mynd að það bara stöðva það. Mm. Þannig að eldi engar undanþágur einhver vill vera í sjó þá var hann að tryggja enga sleppingu ekki mengun beint í sjóin og fara betur með eldustýrin. Jón Kaldal, bestu þakki fyrir að koma hingað og svara þessu spurningum. Takk fyrir mig. Og við snúum okkur að allt öðru. Þremur var bjargað af sölum íbúðar fjölbýlishús í Hafnarfirði í nótt eftir að eldur kviknaði út frá rafmagnshlaupahjóli í hleðslu. Deildarstjóri hjá slökkviliði höfuðborgarsvæðisins segir slíka eldsvoða orðna algengari. Árni Ómar Árnason varðstjóri var með fyrstu mönnum á vettvangi í nótt. Hann segir að aðkoman hafi verið slæm. Eldurinn hafi verið mjög ákafur og mikinn reyk lagt út úr íbúðinni. Þremur íbúðum var bjargað af svölum og þau flutt á slysadeild. Við vissum ekki, við heldum að fólkið hafi farið út bara af þessa venjulegu flóttaleið. En þegar við erum landkonum með að slökkva þá fréttum við að því að það séu þrjár manneskjur á svölunum hérna uppi. Og við þurftum þá að skipta þessum gír og ná í stígan á bílnum og bjarga þeim þarna niður. En sem betur fyrir vorum við búin að slökka mesta eldin þegar að þetta gerist. Talið að eldurinn hafi kviknót frá rafmagns hlaupahjóli sem var í hleðslu í andri íbúðarinnar. Hlynur Höskuldsson segir að nokkuð hafi verið slíka bruna á síðustu vikum. Já, tilfinningin okkar að þetta sé aukast. Við erum svo sem ekki með tölfræðin á bakviða ennþá. En jú, tvímanlust þetta gerast oftar og við erum farin að finna fyrir því augljóslega. Ýmislegt sé þú hægt að gera til að lágmarka líkur á slíkum eldsvoðum. Til dæmis þurfa að passa upp á brunavarnir og að rafbúnaður sé í góðu lagi. Best að vera ekki að hlaða þetta á nóttinni, þannig að þú sért allan að viðbúin því ef eitthvað gerist að þá koma þar út. Ekki hlaða þetta í flóttaleiðinni, það gerir augljóslega erfiðara fyrir það að koma út ef eitthvað gerist. Þvert á flestar spár sérfræðinga ákvað peningastefnunefnd Seðlabankans að halda stýrivöxtum óbreyttum í 9,25%. Þótt verðbólga hafi aukist í september sér bankinn merkið að dregið hafi úr verðhækkunum og hægt hafi á umsvifum í hagkerfinu. Nokkur óvissa hvert hagkerfið stefnir og vill Seðlabankinn bíða og sjá hver þróunin verður áður en ákvarðanir frekari hækkanir verða teknar. Framhaldið veltur mikið á niðurstöðu kjarasamninga og telur Seðlabankastjóri ólíklegt til árangurs að sækja kaupmáttarrýrnun síðasta árs þangað að fullu. Ég sé þannig að læri kaupmátt á setna hermingjöðs árs sem merkjum það að það þýðir ekki búið til kaupmátt bara með því að hækka heimta launahækkanir. Það þarf að vera miklu meira sem þarf að vera að baki, sem þarf að vera undirbúið. Þannig að 10% launahækkanir eru ekki að fara að skila kaupmætti við þessar aðstöður. Það skila bara verðbólgu og í rauninni læri kaupmætti. Slökkvilið Fjallabyggðar vantar nauðsynlega nýjan búnað svo hægt sé að bregðast við ef eldur kviknar í jarðgöngum á Tröllaskaga. Þegar Héðinsfjarðargöng voru tekin í notkun árið 2010 fékk slökkvilið Fjallabyggðar fjármagn til bílakaupa til að geta brugðist við ef eldur kviknaði í jarðgöngum. Tveir bílar voru keyptir, báðir komnir til ára sinna, annar tæplega 40 ára og hinnum 30 ára. Auk þess eru öryggiskröfur nú meiri. Slökkviliðstjóri segir að tími sé til kominn að endurnýja flotan. Í reglugerðum brunavarnir í samgöngumannvirkjum kemur fram að eigandi samgöngumannvirkis greiði kostnað vegna ráðstafana til brunavarna. Það Vegagerðin. Slökkviliðstjóri segir fátt svör hjá Vegagerðinni. Já, þú sér að við erum með þrjú göng, fjögur gangna rör, þar af tvö göng sem eru einbreið. Jú, maður hafði haldið það að mennmyndunum kannski aðeins horfa hingað. Þessi göng í metrum talið gefa okkur það að við erum með 24% af jarðgangakerfi Íslands í veðakerfinu hér á Tröllaskaga. Þannig að menn þurfa nú aðeins að fara að snúa hausnum hingað og aðstóð okkur því að bæta öryggið þannig að við séum tilbúin að taka stáfum það sem getur komið upp í jarðgangum. Og það er eitthvað að vera hér viðstöð sem við getum gefið upplýsingar aðstöðu.
Jóhann vill fá vegagerðina að borðinu til að ræða hvernig búna skuli kaupa. Hann lítur engum til þess að fest verði kaup á sér útbúnum bíl til björgunar og slökkvistarfa í jarðgöngum. Hann kostar 100 miljónir króna og hefur reynst öðru slökkviliði á landinu vel. Þetta er bara lykilatrið til þess að allir séu öryggir sem fara hér. Nýlega var framkvæmt umfangsmikil brunaæfing í Strákagöngum við Siglufjörð. Þá kom í ljós að ef eldur skildi kvikna, kæmust viðbragsaðilar ekki nema 200 metra inn í göng. Sem það bil vegalengdin héðan og að gangna opi. Og staðan bara þannig í dag að líklega myndi ég ekki senda mennin í göngin. Þetta sem sagt göngin eru í dag utan getur slökkulis að ráða við. Dæmið er að allt niður í 14 ára börn í Svíþjóð taki þátt í að fremja morð. Stjórnvöld ætla að grípa til samræmdra aðgerða á landsvísu til að auðvelda börnum að losna úr glæpahópum. Formaður Tollvarðafélags landsins segir glæpaölduna ekki koma á óvart vegna niðurskurðar við landamæravörslu flæði fíkniefni inn í landið. Stjórnvöld í Svíþjóð leita allra leiða til að stöðva hjaðninga við glæpahópa. 11 biðu bana í skotarásum í september. Morðtilraunir og sprengjuárásir eru daglegt brauð. Talið að árlega gangi 1000 ungmenni til liðs við glæpahópa. Vi ser också att man utnyttjar barn som utförare. Vi har alltså 14-åringar som är inblandade i mord. Móðir ungs manns sem vill af glæpabrautinni segir hann ekki fánægan stuðning frá yfirvöldum. Hótanir berist bæði frá óvinagengjum og þeim sem hann var með í glæpahópi. Det handlar om liv och död. Men de har inga begränsningar. De ser inte skillnad på liv och död. Har de fått en ord om att de ska döda mig så gör de ju det. Fjölskyldan vill flytja till annars bæjar þar sem enginn þekkir þau. En líkt og fleiri í þessum spórum geta þau ekki flutt nema að fá fjárhagsaðstoð. Det är väldigt viktigt att ta den här kritiken på allvar och regeringen arbetar för att få en fungerande nationellt sammanhållen likvärdig avhopparverksamhet så att det oavsett var du befinner dig i landet ska ha rätt att kunna få en avhopparverksamhet. Tollverðir í Svíþjóð hafa þungar áhyggjur af stöðunni. Fulltrúar þeirra sátu ráðstefnu tollvarða á Norðurlöndunum í Reykjavík á dögunum þar sem þessi mál voru rætt. Nei, ég er ekki alls förvånad. Við höfum sett þetta koma yfir tíð og frá ett tullperspektíf svo höfum við varnat fyrir þessu utvecklingen. När vi har sett att tullen har nedmonterats och minskat i bemanning över flera år så att jag är inte förvånad. Niðurskurðurinn hafi staðið í 20 ár. Så har vi ju sett att det är väldigt lätt att smuggla in i Sverige och det är det man kämpar om nu och fightas om nämligen narkotikamarknaden. De gänguppgörelser vi ser handlar väldigt mycket om narkotika hela tiden. Stjórnvöld hafi bætt í fjárveitingar en meira þurfi til. Och vi har sett samtidigt att narkotikan har flödat in över gränserna och för att komma till rätta med det här så måste man stärka tullen. Bjarni Felixson, fyrir íþróttafréttamaður á Ríkisútvarpinu, var jarðsunginn síðdegis í dag frá Neskirkjum. Þau sem báru kistu Bjarna úr kirkjum voru synir hans, þeir Gísli Felix og Bjarni Felix og barnabörnin Álfheiður Bjarnadóttir, Hildur Dúna Grétudóttir, Sigurbjörg Agla Gísladóttir, Árni Felix Gíslason, Dagur Ingi Viðarsson og Andri Felix Viðarsson. Það var við hæfi að meðal þeirra laga sem leikinn voru við útförina var einkennislag Bjarna í sjónvarpinu Match of the Day. Engar loðnuveiðar verða þetta fiskveiði ári ef farið verður að veiðiráðgjöf Hafrannsóknastofnunar. Þetta í samræmi við upphafsráðgjöf sem byggði á mælingum á ungloðnu síðasta haust. En ráðgjöfin verður endurmetinn þegar niðurstöðu bergmálsmælinga og stærðveiðistofnsins liggja fyrir í byrjun næsta árs. Síðasta loðnuvertíð var metvertíð og gaf hún af sér 40 miljardar króna. Það því ljóst að engin loðnuveiði mikill skellur fyrir þjóðarbúið og hefur mikil áhrif á ýmis byggðarlög víða land. Og Haukur Hólm fréttamaður við Reykjavíkur höfn. Þetta eru alvarleg tíðindi, ekki satt, Haukur? Jú, þetta eru svo sannarlega alvarleg tíðindi, en þau koma kannski ekki alfarið óvart eða hvað? Nei, loðnan er nú brellin fiskur og við höfum séð svona tíðindi áður.
Við erum ekkert að baki dottinn þrátt fyrir það, auðvitað hefðu við vilja sjá upphafskvóta. Þannig að hægt var að koma skipum á sjó. Jú, og skip á sjó þýða að það er hægt að staðsetja loðnuna þegar síðan farið í næsta leiðangur Hafró áramót. Þannig að jú, þetta eru vonbrigði, en ekki hinn endanlegu tíðindi. Þannig að þú ert ekki búin að gefa upp alla von? Nei, svo sannlega ekki. Það er farið í leiðangur áramót þegar að loðnan líkur til þess að loðnan gengin inn í lögsögu Íslands og það er þá alla jafna sá tími þegar að mestar líkur eru til þess að við fáum myndarlegan kvóta. En ef þetta fer svona alltaf vestaveg eins og eða bara með þennan punkt núna, hvað þýðir það? Það ekki gott að segja. Það ekki beint samhengi á milli magn og verðmæta í þegar að kemur á loðnu. Þetta bara flókin afurð. En góð loðnuvertíð, hún getur skilað alla jafna svona 35 til upp undir 50 miljardar króna. Og þetta náttúrulega, ef þetta vera versta veð, þá þetta alveg þjóðabúið. Þetta kannski líka sérlega, kannski sár skellur fyrir ýmis þá byggðarlög. Að sjálfsögðu, það eru mörg byggðarlög hérna sem að reiða sig að verulegu leiti á uppsjávarveiðar og loðna eru þetta næst verðmætasti fiskurinn sem að við höfum í lögsögu Íslands. Þannig að jú, það yrði skellur ef að þetta yrði hinn endalega niðurstað. En eins og ég segi, við býðum og vonum að næsti leiðangur sem er hinn stóri leiðangur það hvort við fáum hérna myndarlegan kvóta, að við býðum og sjá. Ætlið þið eitthvað að reyna að þrýsta á matvælaráðherra að fá einhvern uppáskvóta til að geta verið báta á sjó? Það þýðir kannski lítið að þrátta við vísindin, en við vitum að loðnan þarna. En hún finnst einfaldlega ekki þegar farið í þessa leit sem að gefur þá núna þennan null kvóta. En einhver uppáskvóti alltaf góður til þess einmitt, eins og ég sagði, að koma skipum á sjó, þannig að þau geti staðsett loðnuna þegar hún gengur inn í lögsu og þar með meiri líkur til þess að hafrannsóknarskipin finni loðnu í kringum áramót. Takk fyrir þetta, Heiðrún Lind. Við náðum ekki í Svandís Svavarsdóttur matvælaráðherra fyrir fréttir vegna þessara tíðinda til að heyra hvort hún ætli að fylgja ráðgjöf Hafró alfarið núna strax í byrjun. Takk fyrir það, Haukur Hólm, og það kemur örugglega því að við náum í ráðherranu. Við ætlum að meðan að snúa okkur að allt öðru. Fjármálaráðherra leggur til að 6 krónu kílómetragjald verði lagt á rafmagns- og vetnisbíla á næsta ári. Þetta verði gert til þess að eigendur þeirra bíla greiði sama gjald fyrir afnotavegum rétt eins og eigendur bíla sem knúnir eru með jarðefnaeldsneyti. Þetta kemur fram í frumvarpi Bjarna Benediktssonar fjármálaráðherra sem birt á samráðsgátt stjórnvalda. Í tengslu við áformum orkuskipti hafa eigendur rafbíla notið nokkra sérkjara hjá stjórnvöldum síðustu ár. Fjölgun þessara bíla hefur orðið til þess að ríkissjóður fær minni skatttekjur af ökutækjum og eldsneyti. Samkvæmt fjárlaga frumvarpi 2024 hafa tekjur af ökutækjum helmingast frá aldamótum, farið úr 2,6% af vergri landsframleiðslu í 1,2%. En hver kostnaðurinn við 6 krónu kílómetragjaldið? Ég kannaði hver kostnaðurinn yrði að keyra héðan úr Efstaleitinu inn í miðbæ Mosfellsbæjar. Keyslan um 13 kílómetrar og kostar 78 krónur. Fyrir íbúa Mosfellsbæjar sem starfa í Efstaleiti gerir það 26 kílómetra á dag eða 156 krónur. Fyrir 5 daga vinnuviku gerir það 780 krónur eða 40.560 krónur á ársgrundvelli. Foreldrar í Valdorfsskóla í Reykjavík gripu til óvenjulegra mótmæla í dag og máluðu gangbraut til þess að vekja athygli á ótryggu umferðaröryggi í kringum skólan. Aðgengi fatlaðs fólks einnig óviðunandi að mati foreldris sem notast við hjólastól og datt einu sinni aftur fyrir sig á leiðinni í skólan. Hún var litrík gangstéttin sem börnin og foreldrar í foreldrafélagi Valdorfsskólans í Sóltúni í Reykjavík máluðu í dag. Gjörningurinn í raun borgaraleg óhlýðni foreldra sem eru orðnir langeygir eftir auknu umferðaröryggi barna nærri skólanum en foreldrafélag skólans hefur beðið borginum gangbraut í að minnstakosti 3 ár. Það voru engar merkingar að finna sem bentu til þess að hér varu börnaferð líkt og finna má í kringum flesta grunnskóla borgarinnar. Og börnin sjálf, þau höfðu líka sína skoðun á málinu. Það er líka bara betra að hafa svona gangbraut þannig að yngri krakkarnir gætu kannski farið yfir. Þetta er góð hugmynd. Já, setja gangbraut. Borgin á að sjá öryggismál í kringum skóla og hjá okkur vantar þetta ennþá. Við höfum verið í ágætu samstarfi við borgina í raun og veru en þetta er eitthvað sem hefur ekki komist á hjá okkur. Að það sé öryggismálin séu löguð í kringum skóla. Og það ekki aðeins börnin sem þurfa að nýta sér aðgengið heldur líka foreldrar.
Feðgarnir Agnar Ingi og Anton Máni orðnir langþreyttir á ástandinu. Mér finnst þetta bara ótrúlega pirrandi, þetta skuli ekki verið í lagi. Það sé ekki hægt að koma hérna bara á öruggan hátt. Við báðum feðganum að sýna okkur hvernig þeim gengi að fara við götuna að morgni sem og í lok skóladags. Eins og sest er það umtalsverð áskorun fyrir Agnar, enda notast hann við hjólastól. Þá er leiðin tilbaka, ekki mikið auðveldari. Úff, já. Þannig þetta er svona, þetta vera... geti verið mjög þægilega. Ég hef ekki slasast, en ég datt einu sinni við að fara hérna upp. Og þá svona, þá byrjaði ég að fara hérna aðra leið, fara þessum bílarnir fara. En síðan er eiginlega þægilega að fara hérna eftir ég fann svona réttu aðferðina. Og þessu næst, Sigríður Dögg, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, við ætlum að fjalla mál sem hefur verið á margra vörum í dag. Vega Grétarsdóttir fann sig knúna til þess að leiðrétta lygasögu sem varð efni í falsfrétt sem fór víða að nakin karlmaður hefði verið í búningsklefa sundlaugar ásamt 9 ára stúlkum. Vega kemur til okkar en hún hefur sagt að rangfærslur af þessum toga séu hluti af bakslaginu í réttindabaráttu hinsegin fólks. Við fáum líka til okkar Valgerði Rúnarsdóttur forstjóra Vogs til að ræða úrræði fyrir fólk sem notar fíkniefni. Í kjölfar umfjöllunar Kveiks í gær og ræðum loks við hljóðfarasmið í lokþáttar. Takk fyrir þetta, Sigríður Dögg Auðunsdóttir og vill maður líta til veðurs. Austan kolað kaldi en stinningskaldi við suðurströndina og síðan allhvasst síðdegis á morgun. Dálítil væta landið vestanvert en dregur úr úrkomi þegar kemur fram á morgundaginn. Þó má áfram gera ráð fyrir skúrum eða slyddujeljum á víð og dreif. Hiti verður á bilinu 2-10 stig. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu dagar loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Gylfi Þór Sigurðsson í landsliðshópi Åge Hareide fyrir næstu 2 leiki Íslands í undankeppni EM. Gylfi hefur ekki verið í hópnum síðan í nóvember 2020 eða áður en hann var handtekinn og settur í farbann í Bretlandi vorið 2021. Breiðablik spilar sinn fyrsta heimaleik í riðlakeppni sambandsdeildar Evrópu á morgun. Andstæðingarnir koma frá Úkraínu en leikurinn fer fram á Laugardalsvelli. Og það var dregið í fyrstu umferð bikarkeppninnar í körfubolta í dag. Ekki missa af íþróttum hér eftir augnablik. Og við ætlum að rifja upp helstu atriði fréttatímans áður en við kveðjum ykkur. Heimildir til sjókvíaeldis getur fallið úr gildi, hafi reglulegt strok úr kvíum mikil áhrif á villta laxins samkvæmt drögum að nýrri stefnum lagareldi. Eftirlit verður aukið og eldisfyrirtæki þurfa að borga fyrir afnot af auðlindum. Eftir 14 hækkanir í röð verða stýrivextir nú óbreyttir sinn, þvert á spár hagfræðinga. Seðlabankastjóri segir til einskis unnið að ætla að endurheimta kaupmáttarrýrnun síðustu missera með miklum launahækkunum. Hafrannsóknastofnun leggur til að engar loðnuveiðar verði leyfðar á yfirstandandi fiskveiði ári. Ljóst að efnahagslegar afleiðingar þess eru miklar, en síðasta vertið gaf af sér 40 milljarða króna. Ef eldur kviknar fjarri ganga endum í jarðgöngum á Tröllaskaga getur slökkviliði lítið gerst. Búnaður komin til ára sinna og mikið öryggismála nýr slökkubíll fáist í fjallabygð. Foreldrar og börn í Valdórsskólanum í Sóltúni sýndu borgaralega óhlýðni þegar þau máluðu gangbraut á götuna fyrir utan. Nemendur og foreldrar vilja að borgaryfirvöld tryggi öryggi barna í umferðinni við skólan. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næstu eftir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Bækur og viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í Kiljunni með Agli Helgasyni og gestum hans. Myndlistin okkar. Í tilefni af 50 ára afmæli list